Mejuah-juah perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus, i ja pe kita ringan bas paksa enda. Seh ka me paksana kita menaken penelahan Alkitab Moria i bas tahun 2021 si benaken kita i bas minggu enda. Bahanta erpalasken Kitab Kejadian bindu 41 ayat 53 seh 57. Sope sioge Pustaka Si Badianta, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Keleng ate Tuhan nemani geluh kami, si naruhken kami mentasi tahun 2020 ku 2021 alu dem kejuah-juahen. Pasu-pasuNdu Tuhan, e me gegeh kami. E maka ibenaken kami me ngorati kataNdu, si jadi pergegeh, si jadi nakan pertendin kami. I bas ingan kami sekalak-sekalak nari ertoto kami, mindo penampat Tuhan, kepentaren si rehna bas Tuhan nari, KesahNdu si Badia. Gelah e ngajari kami ngantusi sura-sura Tuhan arah kataNdu, alu bage reh ngasupna kami ndalani geluh kami wari-wari si reh. SampatiNdu kami Tuhan dingen kemahenNdu enda. Ioge kami PustakaNdu si Badia i bas gelarNdu Yesus Kristus, Kata Dibata si nggeluh. Amin. Kejadin 41 ayat 53 seh 57, bagenda nina, "Paksa mehumur si 7 tahun e enggo lepas. E maka mulai me paksa kelehen 7 tahun bali ras si kataken Jusup. Tep-tep negeri si deban enggo kelehen kerina, i Mesir ngenca lang. Kenca kalak Mesir mulai kelehen, ipindona nakan man raja. Isuruhna ndahi Jusup ras ngelakoken bagi si ikataken Jusup man kalak enda. Sanga kelehen kenai kerina negeri, italangi Jusup me kerina lumbung ingan nimpan pangan. Idayakenna man kalak Mesir erkiteken kelehen e tuhu-tuhu mesangat. Jelma rehen ku Mesir i belang doni nari nukur nakan man Jusup, erkiteken kelehen kenai kerina ingan alu mesangat." I jenda sehna teks enda alu tema ulih kalak si terpenalem. Kekelengen Tuhan, nina kuan-kuan, usaha tidak pernah mengkhianati hasil. Ntah pe banci balikken, hasil tidak pernah mengkhianati usaha. Enda me si ateta si idah arah kegeluhen Jusup. Uga usaha Jusup selama 7 tahun paksa mehumur alu strategi si bahanna nukur gandum i bas bangsa e nari, munikenca i bas lumbung-lumbung si enggo isikapkenna. Jusup ndatken kepercayan, Jusup ndatken tanggung jawab, Jusup ndatken kuasa i bas raja Mesir nari. Kenca ia ngasup nuriken erti antusen nipi raja, lit pitu lembu mbur. Lit ka pitu lembu kertang. I bas paksana lembu mbur ndai ipan lembu si kertang. E maka kenca ituriken Jusup antusen nipi raja e, e maka iberekenna nasehat. Gelahna ipilih raja sekalak si erpemeteh ras pentar guna ngaturken negeri enda. Em ikataken i bas bindu 41 ayat si pe-33-ken. Pilihlah kalak si pentar, erpemeteh guna ngaturken. Janah i bas kai si inasehatken si ituriken Jusup, iendesken raja Mesir me tanggung jawab e man Jusup. Ana sioge i bas ayat 44. "Aku raja, tapi ise pe la banci erbahan kai pe adi la nungkun man bandu." Ipilih raja si Jusup guna ndahiken tanggung jawab e, ngelakoken dahin si harus ilakoken. Ertina program enggo lit guna ngaturken si e, mencari orang yang tepat, si ngasup ngelakoken tugas tanggung jawab e. Jusup ngaloken tanggung jawab e. E maka usaha-usaha Jusup ituriken maka itukurna, ipepulungna, imunikenna i bas lumbung sedekah 7 tahun. E maka ituriken i bas teks enda ndai, enggo lepas 7 tahun mehumur. Seh me paksa kelehen, leben kepeken negeri-negeri si deban ngenanami kelehen e. Tapi ituriken ndai, I Mesir ngenca lang tangtangna, tapi kedungenna Mesir pun mengalami kelehen. I bas paksa si enda me ibuka Jusup lumbung-lumbung si enggo marenda iisina dem alu gandum, alu pangan. Idayakenna, la ngenca man kalak Mesir, negeri-negeri si deban pe meteh begi berita, maka i Mesir cukup pangan, rehen me negeri si deban nari ku Mesir. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, usaha perjuangen si ilakoken Jusup enda alu ndatken kepercayan i bas raja Mesir nari. Kai si ilakoken Jusup mampu mengatasi persoalen kelehen. Engkai maka rehen rakyat Mesir ku raja? Sebab i bas pengorganisasian pengaturen kegeluhen bangsa, pimpinan bertanggung jawab ngaturkenca. Raja bertanggung jawab mencukupken kebutuhen bangsana, ngaturken kegeluhen bangsa enda gelah la sempat ngenanami kiniseran si mesangat. Jusup ncidahken hasil si luar biasa. Banci kataken Jusup berhasil mengatasi ketahanan pangan i bas masa-masa sulit. Dibandingkan negeri-negeri si deban, si la mengantisipasi, si la memprediksi apa yang akan terjadi di tahun-tahun mendatang. Banci saja pe negeri-negeri si deban paksa e, ya, paksa mehumur, tapi kemampuan usaha pemimpinnya tidak mampu memanage, ngaturkenca alu mehuli. Kengasupen Jusup menafsirken, nuriken nipi raja, mpengasup raja guna ngidah, punya visi di masa depan, seh maka persoalen kelehen teratasi. Sebab enggo ersikap ia, enggo ersikap bangsa e menghadapi 7 tahun kelehen e. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, ulih kalak si terpenalem, visioner. Enda me ateta si umban, si usih i bas Jusup nari. 2016 seh 2020, bahan PA Morianta enggo ibekali kita alu tema-tema si berhubungen ras enda. Moria si terpenalem, Moria si visioner, yang tidak hanya memikirkan sekarang hari ini, tapi mampu melihat ke depan. Mampu mempersiapkan diri menghadapi masa depan alu dibekali Kata Dibata. Kengasupenta guna menginternalisasi Kata Dibata i bas dirinta, i bas pemahamenta, termasuk i bas perbahanenta, e jadi gegeh si luar biasa. Moria GBKP enggo ipersingeti jadi kalak si tutus. Moria GBKP enggo iajuk jadi kalak si terpenalem, terteki dingen kepentarenna metenget ras megermet. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, alu tema-tema si 5 tahun si enggo sidalani 2016 seh 2020, luar biasa arusna kengasupen Moria GBKP mengantisipasi bencana. Bencana kai si deba jadi? La ngenca bencana alam, luar biasa, banjir, lit tanah longsor, lit deleng beltuk, bencana-bencana si hadapi kita. Termasuk bencana sosial. Penyakit-penyakit sosial. Termasuk 2020, virus corona si reh i doni enda, bencana si luar biasa, mengubah kerina kebiasaan-kebiasaan geluhta. Si biasana pulung-pulung nterem lanai pulung nterem. Si biasana kita bisa bersentuhan, belanja, jumpa ras temanta, sidakepen, cipika-cipiki ras si debanna, enggo iuraki alu social distancing ras si deban-si debanna. I je luar biasa perbebenta. Sebagian masyarakat banci saja ngawan perpulungenta, banci saja dirinta, anakta, ntah keluarganta, lit si PHK, lit si dirumahken alu keterbatasen income ntah pe gaji. Sebagian daerah si biasana memproduksi banyak hal, tapi erkiteken situasi si genduari, niat daya beli masyarakat reh urakna, lit si pabrik tutup ras si deban-si debanna. Enda situasi si mengubah banyak hal. Banci bencana si ncidahken kengasupenta guna ncukupi keperlun geluhta, e pe enggo reh urakna. Mungkin sebagian masih bisa bertahan, tapi pasti reh kurangna, reh surutna. Ya, income ntah pe duit si banci sipepulung guna ncukupken keperlun geluhta. Banci kataken, la sindohi konteks kegeluhen i bas paksa jaman Jusup, i bas situasi kelehen e ras persoalenta genduari, bencana si reh. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, uga ketutusenta 5 tahun si enggo lepas, em sievaluasi. Kata Dibata si enggo sialoken mpegeluh kinitekenta, jadi nakan pertendinta, em pengasup kita. Mpengasup kita ku bas sada kesempaten mencidahken talenta-talenta si enggo sitambah-tambahi bas paksa si enggo lepas, ketutusenta, keterpenalementa, termasuk piga-piga tahun si enggo lepas, i bas kewirausahaan, enggo iajuk kita menggali talenta-talenta, erbahan, ya, home industry, keterampilan-keterampilan guna bercocok tanam dengan memanfaatkan perkarangen ras si deban-si debanna, enggo iajuk kita. Alu keterampilan si sitik enda, si ituriken arah bahan PA-nta iajuk kita, enda si pebelin, si tambah-tambahi i bas kegeluhenta. Dalam erti kata, pemeteh keterampilan si lit bas kita, si enggo iajari kita arah Kata Dibata, si upgrade, si tingkatken, si pebelin i bas dirinta. Alu si e, e jadi modal, e jadi asam man banta menghadapi situasinta 2020, 2021, dan hari-hari yang akan datang. Bagaimana ketahanan? Ketahanan pangan, dengan meningkatkan kengasupenta, memanfaatkan lingkungenta, hal-hal si lit, dan ketahanan keuangan. Alu memanage perduitenta. La ngenca nambahi income-ta, tapi mengurangi pengeluaran enggo jadi sada strategi i bas memampukan kita guna ndalani kegeluhenta i bas situasinta si genduari. Banci saja tahun 2020 tahun yang sulit. Kita berharap tahun 2021 enda ipulihken. Tapi banci saja masih sulit. Langa sieteh kai si jadi bas wari-wari si reh. Tapi kekelengen Tuhan Yesus Kristus, kesiapan kita berkaca, ngusih, erlajar i bas si Jusup ras Raja Mesir enda mpengasup kita menghadapi hari esok dengan lebih semangat, dengan lebih berani. Raja Mesir la pilih kasih, la melihat siapa Jusup dengan latar belakangnya, tapi dia percaya total dan menyerahkan segala sesuatunya kepada Jusup. Biak enda pe perlu si pebelin. Biak enda pe perlu si pebelin. Mengandalkan orang yang terpercaya. Dari segi Raja Mesir, dari segi kepemimpinan, mampu mempercayakan kepada anggotanya dan menyerahkannya untuk melakukannya. Dari segi pemimpin, dari segi raja, dari segi Jusup, si ngaloken dahin e, terpercayai, tutus, semangat, la setengah-setengah, la tanggung-tanggung, totalitas ipakekenna guna ndatken kepercayaan dingen guna yang terbaik untuk rakyat si nterem. La ngenca jadi pasu-pasu, la ngenca man kalak Mesir dia jadi berkat. La ngenca man bangsa Mesir ia jadi pasu-pasu, tapi man bangsa-bangsa si rehen, si ndarami nakan pangan ku Mesir, dia menjadi berkat. Enda me si evaluasi. Enda me si evaluasi i bas tahun 2021, menaken PA Morianta. Seh i ja kita enggo berusaha. Seh i ja kita enggo rusaha sedekah enda dingen terpercaya terandalken kita, terpenalem kita ndalani tahun enda alu pemeteh, alu pengangkan, alu program-program si enggo lakoken kita sedekah enda. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ngidah situasi enda, kegeluhen si Jusup ras kegeluhenta i bas paksa genduari enda, lit piga-piga poin si ateta ipetangkas tole man banta. Maka kegeluhen i bas doni enda desken roda kehidupan akan terus berputar. Siapa yang mampu bertahan, siapa yang berusaha tutus, dia akan mampu mendapatkan hasil ulih si luar biasa. Sebab kai pe si lakoken akan mendapatkan hasil. Kai ulihna, kai hasilna i bas kegeluhenta? Reward. Si peduaken, si inget perlu, orang malas tidak akan pernah menjadi sukses. Kalak si berleha-leha, kalak yang menunggu hari esok, kalak si la mediate, ndigan pe la banci sukses. Jusup bisa menjadi orang sukses karena dia mampu berusaha, asa ngasup gegehna, ialokenna kepercayaan ilakokenna. Mari, tekun, erdahin, berusaha asa ngasup gegehta, tapi ingat, tetap andalkan Tuhan. Kita akan menjadi orang sukses di bidang kita masing-masing. Labo terbuat kita sukses kalak si deban, sukses menurut versi kita sendiri i bas pasu-pasu Dibata. Si peteluken, labo ndigan pe lit hasil si datken kita jika kita tidak pernah memulai. Kita harus memulai dahin e dengan strategi kita, berusaha, berprogram dalam diri kita. Subuk secara pribadi, keluarga, i bas perpulungenta, i bas Moria. Mari, kita akan mendapat hasil dengan berusaha. Orang sukses memiliki pengalaman hidup yang banyak. Luar biasa, Jusup punya pengalaman dari kecil. Walaupun dia anak yang dimanja, tetapi dia mampu menghadapi tantangan, rintangan, dijual menjadi pekerja i bas rumah kalak si deban, itangkap, ifitnah, tapi mampu bertahan. Nilai-nilai kebenaran, kejujuran, dan semangat la pernah hilang dari dirinya. Si inget, semua hal yang kita lakukan pasti lit ulihna, pasti lit balasenna. Jangan pernah merasa gagal, tapi ingat, kegagalan-kegagalan yang kita hadapi banci jadi sada kesempaten, ilmu, kengasupen, strategi man banta guna menghadapi banyak rintangan. Perlu si inget. E maka, i bas PA-nta minggu enda, si evaluasi uga pengalamanta er-PA, banci saja lanai si inget, tapi mari, si ningen bas buku PA-nta enda iingetken kita kembali. Seh kita berhadapan dengan tahun 2020, 2021 enda dengan banyaknya bencana-bencana, bencana sosial, bencana alam, kesehatan, dan lain sebagainya. E maka, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, kita menoleh sejenak ke belakang guna mengevaluasi dirinta, jadi kesempaten berefleksi i bas paksa enda, uga ka kita ndalani tahun enda alu semangat, alu ngusih usaha, perjuangan, ketekunen Jusup. I bas si kerina perlu si inget, ada tangan yang tidak kelihatan, invisible hand, emkap Dibata, si masu-masu Jusup, si masu-masu kita bas kerina perdalanen geluhta. E maka i bas bahanta lit i je klip film, asa bancina sinen kari, ntah PA mandiri pe kita arah klip film enda motivasi pemimpin iajuk kita untuk melihat realita kehidupan kita, untuk menghadapi masa depan kita, janah tetap andalkan Tuhan yang berkarya i bas perdalanen kegeluhenta. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu si gendek enggo seh man kami, tapi amin enggo dung kami ngerana arah PA enda kemahenNdu, ipebelin-belin kami i bas pusuh kami. Enda jadi sada benih si turah i bas paksana erbuah, jadi pasu-pasu man kami, jadi semangat si luar biasa. La kami patah arang amin lit bencana, amin lit perbeben i bas paksa situasi si lit paksa genduari enda. Tapi tek kami, keleng ate Tuhan la pernah ngadi, kepentaren Tuhan tetap berekenNdu man kami, guna pengasup kami rukur berusaha berjuang, dingen i bas paksana hasil ulih pasti ialoken kami i bas perkuah ate Dibata. Perkuah ateNdu, o Tuhan kami. Enda pertoton kami, pasu-pasu kami kerinana, i japa pe kami ringan arah kataNdu enda. I bas gelarNdu Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Selamat erPA man banta kerina, mejuah-juah, sehat-sehat kita kerina, Dibata si masu-masusa.